Іздей люди. Ой, мой комитет, герма, где зараза, там умереть. Кумаша. Ой, нангара. Вау. Дай кереметь, я думаю, нангара. Блять. Және мал сияқты екенген. О, мынау не болды? Маған жақындама, маған жақынды бап! Блин! Мынау не кейім педикске, блин! Мынан қарай, бәл! Фу, сондай, короче! Ананың көтіна үйріндер! Шығыр! Мәжіз бүгіп тұр. Миссия орындалды. Жарайсыңдар! Менің қалағаным! Үзделуде.